Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri hateten, sidadaun ne'ebé hetan ona uma naroman ba povu, no mós ferik katuas ho kondisaun vulneravel, kada fulan presiza hetan apoiu hahán husi governu. Kestaun ne'e hato'o husi Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, liuhusi nia intervensaun iha mini kampaña ne'ebé hala'o iha suku Wainunu, sub-rejiaun Nitibe, domingu ne'e. Sekretáriu Jerál hateten, sei haree irrigasaun integradu ho kualidade, no harii barrajen iha sistema irrigasaun, nune'e povu uza hodi halo to'os no natar. Infraestruturas, edukasaun, saúde, tuirmais infraestruturas integradas para desenvolvimento da economia diversificada. Maibé, buat hotu-hotu tenke halo integradu liután. Integradu liután signifika saida? Bainhira halo dezenvolvimentu infraestruturas integradas, komersializasaun, maibé tenke iha ida, justisa para todos. Justisa para todos signifika, primeira coisa que ita halo ne'e, atu hamoos tiha korrupsaun, KKN. Ne'e halo parte programa Fretilin nian. Justisa para todos, erradicação da corrupção. Tanba ita dehan, kuandu ita dehan hakarak povu atu hetan benefísiu ekonómiku, labele iha korrupsaun. Bainhira iha korrupsaun, benefísiu ba povu ne'e susar tebetebes atu tun to'o povu. Tanba osan ne'e tama, ema sira be iha leten ne'e. Nia hatutan se la iha mota, la iha estrada, komunidade sira labele lori sira-nia produtu husi área rurais ba nasionais, tanba ne'e presiza harii infraestrutura integradu ho kualidade. Husi RAEOA, Emerenciana Pinto, Carmen Ximenes, STL News.